Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 3 a neu 31 pan 35na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah ka nu le ka sanggamte in kuate ahi hiam cih hilhcianna hong nei hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in Pasian thu hilhin a buai laitakin a pualam panah a ngak mite in ah bangci bangin hopih hiam cih leh, na nu le na sanggamte in a pualam ah omin nang hong sam uh hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, ka nu le ka sanggamte kua ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin amah in a kimkot a tute en a, en un, hih mite in ka nu le ka sanggamte ahi uh hi. Pasian deihna banga a gamtate in ka sanggampa, ka sanggamnu le ka nu ahi uh hi, ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Hih bangah a genna in ah leitung thu a nu le sanggamte sangin ah kha thu tawh nu le sanggam hih ding a thupitna thu Topa Jesu in hilhcianna hong nei hi. Pasian deihna banga a gamtate in ah ka nu, ka sanggam, ka pa ahi hi, ci-in ah a genna tua ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah hih a pualam a ngakte pen ka nu hi kei, ka sanggam hi kei ci lo hi. Note zong ka thugen za-in ngai leucin ka nu ka sanggamte na hi ding uh hi, na hi uh hi, ci-in ah a hilh ahi hi. Bang hang hiam cih leh ama i leitung hong paina pen mawhna panin ah kikhel in ah siangthona ngah ding, Pasian thu um ding, Pasian thu zui ding cihna ahi hi. Tonu Maria in ahih leh Pasian in amah leitung piancil pana kipan a siangtho dingin amah na telin siangthosak ahih manin ama sung pana a siangtho, amah sung pana a piang Topa Jesu pen siangtho hi, mawhcilna nei lo hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria pen mawhcilna nei lo ahih manin Topa Jesu a nu na hi thei hi. Mawhna panin a siangtho manin ah Topa Jesu i nu ahihna pen Topa Jesu in ah tuni mipi lakah a genkhiat nopna ahi hi. Tua mah bangin ah tuni in ah ama i leitung hong paina limlimin na mawhnate pan kisik kik inla lungdamna thu um in, ci-in ah tua lungdamna thu hong gen ahih manin mawhna pana a kisik kik mite, Pasian deihna banga zuite pen a nu le a sanggamte ahihna thu pen teltakin ah hih Lai Siangtho sung hilh hi. Tua ahih manin ah amah in a sih kuan ciangin singlamteh tungah kikhai-in si dingin a om ciangin ah John a lian 19 a neu 26 pan 27na en lehang a gei-a om kua hiam? A nu le a nungzuipa John om hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in tua a nu lamah en phei in ah Tonu Maria kiangah bang na ci hiam? Numei aw, hih lai-ah na tapa om hi, na ta na en in, ci-in ah vaikhak hi. Tua khit ciangin ah John tungah bangci, a nungzuipa John tungah en in ah, hih lai-ah na nu om hi, na nu na en in, ci hi. Ka nu ci nawn lo hi. Bang hang? John in ah Pasian thu za-in umin nuntak peh manin ama i nu mahmah pen na nu ci-in ah na pia hi. Tua khit ciangin ah John tungah zong ama i nu pen na nu ci-in ah piak mah pen a nu tungah zong ama i a lawmpa, a nungzuipa pen na ta ci-in ah na pia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu tawh unau sanggam khat ahi mi khempeuh in ah Tonu Maria pen nu i cih ding kisam hi. Kha thu sungah nu hihna thupi zaw, kha thu sungah pa hihna thupi zaw, kha thu sungah unau sanggam khat i hihna a thupit zawkna pen tuni Lai Siangtho in ah teltakin hong hilh hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih nu pen ka nu hi lo hi, hihte ka sanggam hi lo hi ci lo in ah Pasian thu za a a um mite, Pasian deihna banga gamta mite ka nu hi le ka sanggamte hi ci-in ah hilhcianna hong pia hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in i mawhna kisik kikin Pasian thu i up a, Pasian thu i zuihna hangin Tonu Maria pen nu i ci thei hi. Topa Jesu pen sanggam i ci thei hi. John zong sanggam i ci thei hi. Tua ahih manin ah Pasian thu um mi khempeuh, Kha Siangtho tawh a kidim mi khempeuh in ah Tonu Maria pen nu i cih ding a kisapna thu zong tuni Topa Jesu in teltakin hong hilh hi. Tua ahih manin ah a sih kuan ciangin Pasian thu um ama i nungzui limlim pen John tungah na nu ci-in ah hong vaikhak hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah eite in ah Pasian thu i up a, Topa Jesu deihna i zuih leh, Topa Jesu tawh unau sanggam khat i hih leh ama i nu zong pen nu i cih ding a kisapna thu le leitung thu a nu le pa, leitung thu a unau sanggam sangin kha thu tawh Pasian thu sungah nu unau sanggam i hih ding a thupitna thu limtakin hong hilh hi. Tua hi manin a za a ngai mimal khat kim ciat in ah hih thute i nuntakpih zawh nangin hanciam ni. Tua bang a i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.